Mae hoed yn chwifio'n y gwynt a'r tywys yn siglon yr awl. A dawnsio chwirlio I bibau hyd a'i pennau yn gwiro i'r llawr. Ar y dal yn yr hydref mae'r gwenith a'r chwal cyn i'r haul orffen gloiwi'r lan. A siffrwd y cryman ar bladu'r lan I ddyn yn waith cariad. I'r felin wynt ar afrosgo hynt ond araf yw'r troliau a llawn. Y trosi a'r troi ar hyd yn grynhoi I holl gafnau gwynt I llygrawn. Mae'r gwynt yn troi ei brichiau i'w hynt, gael laci o blinder.